Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancenimut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Haluu isiginnaartut, taamatunaasiit tallimanngornikkut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Arnartaqarpugut Issittumi angalatoorsuarnik. Taakkualu immikkuullarissumik misigisaqarusuttut nersualaartariaqarput. Unnummut arnani kalaallini siullerpaajulluni Sermersuarmi itivinnikoq, qimussimik Inuit Nunaanni angalanikoq, Karu Thomsen Fleischer nersualaarusullugu maanga qaaqquarput. Karu, ullumikkut suliffianut tupaallatsikkiartorparput. Atagu taanna tupaallatsitsineq pissanganartuaannavissut takulaariartigu. Ja, massakkut KNR TV-miippugut. Tassa erninnannguaq Karu tupaatsikkiartussavarput. Suleqatinilu ulloqeqqarput, ilisimasaqanngivippoq, aamma nuannersorujussuarmik pilersaaruteqarpugut. Qilanaarnaq. Ii! Karu, nalunngiliuk suminngaanneernersugut? Ja. Kinamitaminngaanneerpugut. Qaqorusuppatigit. Arnani siullerpaalluni sermersuaq itivinnikuuat aamma Issittorsuarmi angalasarnikuugavit angusarpassuatit pillugit. Maligassiuisuugavit qaaqquatsigit. Wow, qujanaq. Imatut paasivara aggissuutit. Qaqugu? Unnugu. Ok. Tamaasa isumagereerpagut ima unup nalunngilaa. Ja. Tikilluaqqusiuk Karu Townsend Fleischer. Juhu! Juhu! Tamassa. Tikilluarujussuarit. Qujanaq. Tupaallatsinneri takullugu qanoq ippa? Naamik. Pasitsanngivipputit. Ammassaat eruttortoq qummut. Tupaallatsivissorpatsigit. Ilaannarpissi. Qanoq ippit? Ajunngilanga, ajunngilanga. Aa, tassa. Qilanaarpunga unnummut. Assut. Uaguttaaq. Karo, tassa piginnaanerpassuaqarputit, Isorartuummi Issittorsuarmi angalasimanissi maluginiarpagut. Kalaallinilu arnani siullerpaajullutit sermersuaq itivinnikuuat. Aamma naggueqatigut inuit qimussimik tikeraarnikuuatit. Paamiuni 1962-imi inunngorputit. Angajoqqaarivatit Emilia Thomsen aamma Johannes Thomsen. Aajuku katimmata assii. Ja. Ajornaqaaq kusanarput. Qatanngutigiinni tallimaasuni angajullersaavutit. Aamma Aqqalussap maani issiaqataavoq aajuna. Suu. Asseq una aatsaannguaq takusarpoq nuannertorujussuuvoq. Tassa meeraanerni ataatat ilinniartitsisuummat nutseqarnikuuvusi Uummannami Maniitsumi Nanortalimmi. Illit imminut sumiutut taarusuppit? Tassa suliffinni assigiinngitsuni ingammik perusaanermut ilinniarfimmi ilinniartitsisuugallarama. Ila ilinniartorpassuit ilinniartitsisarama taava arlallit aperisarnikuugaanga suminngaanneernersunga, sumiorpaluuteera inissinnajuleqqasaramikku. Taava akisarpakka Kalaallit Nunaanninngaanniit kalaaleq. Tassa aatsaat. Kalaallit Nunaanniu. Ja. Tassa aamma oqaatigisarpara peroriartornikuulluta Nanortalimminngaanniit Uummannaq tikillugu, ila nooqattaarnikuunermi. Taamaakkami immaqa ilaannikkut tusaaneqarsinnaaneq ajorpoq. Kisianni tassa angajoqqaavut Kujataaninngaanneerput. Anaanaga Narsaminngaanniit, ataataga Qaqortoq. Ja. Ja. Tassa ataatat ilinniartitsisuunikuuvoq. Tassani suleqatikua maannakkut qulinillu ukioqarlutit illit nalunngisat. Ja. Nalunngiliuk kina eqqarsaatigineriga? Ja. Aap. Immaqa. Okay. Arnaq. Aap. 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 Inge Senarip. Ja. Ja. Taassuma meeraanerit aamma eqqaalaarlugu inuulluaqqulaarusuppaatit. Ajornaq. Ja. Hej, Karo. Dejligt. Hej, Inge. Dejligt. Jeg sidder her på Midtfyn og skal sende en hilsen til dig. Ja, jeg kunne godt have tænkt mig at være med, men ja, der er jo lang vej. Tænk engang, jeg har kendt dig i 50 år. Vi var naboer. Din far og jeg var lærere på samme skole, og du var den ældste af fem børn. Vi boede i blok Z, som var helt ny, og den lå med udsigt ud over fjellene. Det var et meget flot sted. Du passede dine søskende rigtig godt. Du var en sjov og glad og sej pige. Ja. Vi har rigtig mange gode oplevelser fra Frederikssund, eller Bamius, som det jo hedder nu. Senere flyttede I til Maniitsoq, og der besøgte vi jer også en hel uge i sommerferien, hvor vi sejlede rundt, og din far viste os en hel masse. I 76, da jeg holdt op i Paamiut, skulle du konfirmeres, og festen blev holdt i Narsaq, nede hos din mors familie. Det var en stor oplevelse for mig at være med til det. Senere, ja, vi holdt forbindelsen ved lige hele tiden. Senere kom du til Birkerød Statsskole, hvor du skulle være student, og du besøgte os her på Midtfyn, hvor du var god til at passe både hus og hund og kat, når vi var ude at rejse. I 2019 var jeg på rundtur i Sydgrønland, og der stod du, tog imod mig på kajen. Og da jeg ikke havde noget for om aftenen, inviterede du lynhurtigt dine Ulrik og Tilde til middag, og vi havde en rigtig god middag. Det var dejligt, dejlig mad, dejlig aften. Dejligt at høre om alle jeres spændende oplevelser. Det er dejligt at kende dig, og det er altid dejligt at se dig. Ha' det rigtig godt. Hej. Ja. Suu, taanna tassa eqqaaqqaarpara. Aap, taanna. Ingi. Ingi Senner, ja. Aap. Ukiut 50-it ilisarisimasat. Ja. Ingi oqaluttuarpoq Birkerødimi statsskolerlutit, tassa gymnasiarlutit, Ingikkunnut tikeraartarsimallutit, ja, pulaartarsimallutit. Suu. Illit nammineq qinerpiuk Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarlutit? Tassa taamanikkut, taamatut 17, 18 missaani ukioqarluta imaattoq. Periarfissaasimavoq HF-ersinnaaneq maani. Kisianni gymnasia suli pilersinneqarnikuunnginnami taava tassa gymnasiarusullunga aalajangernikuugakku ataatama aperinikuugaminga qanoq ingerlariaqqinniarnerlunga. Taava taamanikkut qinigassagamik kostskole assigiinngitsut. Sjællandimi, Fynimi, Jyllandimilu. Taamani Sjælland qinerpara uanga, ilaquttavut ajakka marluk Sjællandimiittuugamik. Taamaakkami tassa Birkerødimiinnikuuvunga. Birkerød Kostskole. Aap. Qanoq angusatit tassani qanoq ippat? Ja, tassa soorunami unamminartorujussuuvoq, misigisimanikuulluni soorlu meeqqat atuarfianni pikkorissuulluni, ila pikkorissut ilaanniilluni taava nunami allami periasaarluni pissutsit allaasut taamanikkut assorunnarpoq. Aap. Soorunami. Kisianni aamma eqqarsartarpunga ukiut taakkua pingasut annertoorujussuarmik uani sunniuteqarnikuupput. Nuannersorpassuit misiginikuuakka kisianni soorunami aamma ilaannikkut soorlu angerlarsernerit tamakkua aamma misigisarnikuuakka. Kisianni ataatsimik isigalugu isumaqarpunga aamma qanoq sunniuteqartoq soorlu qinigassannik siunissamut aamma oqaatsitigut soorunami. Ja. Tassa kingorna Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturi oqaluttuarisaanerallu Ilisimatusarfigaat, 96-imilu kandidatinngorputit. Ja. 1991-imi tassa ilinniarnerni, tassani Kalaallit Nunaanni arnani siullersaallutit sermersuativipput. Taanna eqqartussuarput, kisianni eqqartulertinnagu angalanitsi tamaasa, takoqqaalaassuugut tamatta aamma isitsinnik takulaarnerussangatsigit, taassuminngalu uivit unup ikiornikuuaatsit takulaariartigu. Maanna. Tassa Karukkut arnat sisamat Kangerlussuarmiit, Tunumiit Kangerlussuarmut itivipput. Eqqaamanngikkukku qaammat iluitsoq imaattut. Taquassaminnik pajunneqaratik. Taava aappassaanik Karup angalanera uagutsinnut ilanngukkami. Taava angalaqataavoq Kuutsuarminngaanniit Købikka avannaqqullugu puunnertumut. Taava timmisartumik ikaarpugut pingasuulluta Matiaarlu Karulu uangalu. Tassanngaanniit qimusserneq aallarteqqippoq. Hudson's Bay qingerlugu taavalu Iqalunnut. Immaqa qaammatit tallimaagunarpoq 5500 kilometer. Karu ilaanni qimusseqataasarpoq ilaannilu illoqarfimmiiginnartarluni suliassanik suliaralugit. Taava kisianni Illulimmiit qimusseqataavoq una 1000 kilometer immaqa sinneqalaarpoq. Tamaani inoqanngilaq. Atortussuaq tamaasa nassarput. Taava tullianik pingajuanik Karu qimusseqataavoq uangalu marluulluta. Taava Arctic Bayminngaanniit aallarpugut tasamunga imaattumut Illuligaarsummut. Taavalu nunat timaamiut Qamanittuarmiut tikippagut. Taavalu uteriarluta arfianiit qimmigut tunniukkiartorlugit puunnertumut. Tassa Karup angalanerisa pingasuusut massakkut takutippakka. Taava Inuit Nunaanni Kaajallaanialuunnermi siulersuisut killiffigisimasaat ornipparput Tasiilaq Isortoq Sisimiuninngaanniit aallarluta. Taannalu Karup aamma peqataaffigivaa. Yes. Unamut qujanarujussuaq. Ja, tassa taamaasilluta ila tamatta takusinnaalerparput qanoq angalatuujutiginersutit. Ja, angalanerpassuatit. Siullermik taanna sermersuarmut itiviinissamut pilerisunneq suminngaanneerpa? Ilaanni taanna soorlu nassuiaatissartitsiniaraangakku eqqarsaatigisarpara, inuusuttuarallunga Nanortalimmiikkallaratta taamani radioavis pingaartinneqartorujussuuvoq tusarnaartassavarput. Tassani tusarnaarlugu uanga nammineq soorlu eqqaamasarpara eqqaaneqartoq kikkuunerput allamiut sermersuukkut itivittut. Taava oqarnikuuvunga uanga aamma arlaannik taanna misilikkusussinnaavara. Taava ataatama tassami akorsimavaa taanna aamma uanga tigummigakku nalunngisannik oqaluttuarinikuugakku arlaannik taamaaliorusussinnaallunga takorloorlugu. Sunaaffa taassuma nalunngisaa angalaqatissarsiortoq. Taava taamaalillugu attaveqarfigineqarnikuuvunga taamani 91-imi. Ilisimatusarfimmi ilinniaruttorama. Sooq sermersuaq? Ja, sukkiuk, sooq sermersuanerpoq. Ila tusaallugu nuannerunartittarlugulu soqutiginartittarakku, ila massakkut soorlu angalagaangatta aamma illuaqqamukaraangattaluunniit taanna allamik nikinneq. Avatangiisit allat malugalugit, timi atorlugu, ilaannikkut soorlu eqqarsarnartarpoq. Nå, ingerlaarusaaginnarpugut, sisorarusaaginnarpugut, allorneq tulleriiaartillugu ila. Kisianni imminut taanna aamma misigisaq nuannersorujussuuvoq. Inuunermut soorlu sulisartut inuunermut illuatungiliullugu. Misigisassat amerlasoorujussuupput taamatut angalalluni. Taamaalluinnaq. Nuanneqaaq. Aap. Ja. Misilissuara. Ila. Asuka. Ja. Ikiorumaarpakka. Tassa arnat sisamaallusi, taamanikkut Mie Gravesen, massakkut Mie Rosdahl, Olga Osetrova Ruslandimi, taavalu Susan Frankenstein USA-mi. Ja. Illillu aajukua. Ja. Angalaqatigiippusi, ullut 47 atorlugit sermersuaq tivipparsi. Angalanersi pikkunalaartorujussuarmik aallartippoq. Eqqartortinnagulu uani toqqorsivimmi takusaqalaassaagut tassani Inga Hansenip sermersuarmik aatikkassi. Apersoraatit aallartinnersi pillugu takusaqarfigilaassuarput. Ja. Taava eqqartussuarput. Tunumit aallarassi. Hodgkinson gletsjeri qumukaqqaarparsi taanna 3000 meterit qatsitsigaaq. Tassuunaqqukkas ilungersunaqaaq? Ilungersunartorujussuuvoq aallaqqaataani assut. Eqqaamavara ullup siulleq Islandiminngaanniit aallaratta taava Tunumut tassani Hodgkinson gletsjerimiilluta. Tassani minngilagut kisianni kangerluani, kangerluup sikoqarami taava tassanngaanniit qummut aallartilluta artornartorujorujussuuvoq qamutigut oqimaanerpaaffiata nalaanniikkami taavalu qummukajaajulluni. Artornartorujorujussuuvoq ulloq taanna. Ja. Yes. Assaapajugila. Tassa taakku 3000 meterit assersuusiussaguma, maani ukkusissat Nuummiutut Store Malene, sisamariaataa, Nitas Dambortutigisumik qaqivusi, taavalu 102 kilomik usisaqarlusi. Kingornalu 800 kilometer sisoraatinik imaattorlusi. Taanna qaqinersi angalanissinni pikkunarnerpaajuva immaqaluunniit sunartaa? Ja. Tassami, suu, pikkunarnerpaajuva ila siullerpaamik taamatut aallarluni. Timmisartuminngaanniit niulluni, misigisimaleriataarluni, kisimiilerluni sisamaannaalluni, inuiaqatigiinnguaranngorluta tassani. Taamani eqqarsarpunga sunarparujorujorujussuuvoq pisinnaapput nunarsuatsinni uagut sianiginagu. Ila attaveqaatini peqannginnata imatut. Aappaatigullu aamma tissinarluni ingerlaarnitsinni ullut immaqa sapaatip akunnerani missaani taanna ingerlagatigut qaqiniarsarinerput. Imaattoq qummukami ingerlalluta Olgartarput kamaammernikuugami. Sooruna aqqutissaanngitsukkut ingerlasugut soorlu taamatut nipilimmik. Ima, allatut ajornartumik akiinnarparput. Naamik aatsaat aqqutissarput tamanna misilikkatsigit allatut ajornaqaaq. Ja, tassa taanna russertarsi. Ja, russertarput, suu. Tuluttullu oqaluussinnaanani. Ja. Kisianni oqaluuttarsimavusi. Suu, ja. Ja. Assut, imaattoq. Arnaq aamma taanna piumassuseqarnermi. Peqataarusuttorujussuullunilu akornutiginngilaa taakkua oqaatsit. Imaattoq tassami tuluttut oqalussinnaannginninni uanga pointinnguanik nassarpoq. Taamaalilluta tassa oqaloqatigiittarpugut. Taamatut ila sermersuaq tivikkassiuk illit suna eqqaamanerpaarpaaviuk, misigissuseq suna ilinni qamaniinnerpaaviuk? Ja, tassa taanna soorlu kisimiilluni, kisianni aamma imaattorlu misigisimalluni nuannersoq takkuttoq, ila pissanganartoq, susoqassavammita, soorunami mianersorpugut, takorluunngivippara uanga soorlu ajutuussasugut taanna, ila eqqarsaatigisinnaanngilaraluni ajutoornissarput, taamaallaat tassa takorloorpara ingerlaarnissarput, taavalu naatsorsorlugu naamik ornitaq taanna nikinneq ajormat, ullut 50 missaanni qaangiuppat apuuttussaavagut. Ila taannartaa eqqarsaatigisarpara. Angalanissinni tassa taakkua arnat sisamat eqqaavakkut. Uvagut. Ja. Mia pissarsiarigatsigu. Ningiorsi tassani angalanissinni. Miap inuulluaqqulaarusuppaatit. Qujan. Hej, Garo. Jeg sender dig en varm hilsen fra København. Jeg er så glad for, at de fejrer dig i dag. Det er på tide. Det er jeg sikker på, at der er masser, der har gjort igennem tiden. Vi var sammen i 47 dage på indlandsisen for 31 år siden. Ja. Vi er efterhånden ved at være oppe i alderen. Jeg sætter så meget pris på den person, du er. Jeg er så glad for, at du bliver fejret for den person, du er. Du har gjort en masse ting og præsteret en masse ting, men den person, du er, holdt sammen på vores gruppe over indlandsisen. Den seje, solide, rolige person, kvinde, samtidig med, at du var både meget empatisk, meget omsorgsfuld og meget, meget hele tiden glad og holdt stemningen oppe, holdt energien oppe, og du var helt central i, at vi kom godt over indlandsisen. Så stort tillykke til dig, Garo. Stor værdsættelse for dig, og jeg glæder mig til at se de andre, se det samlede program, hvor du bliver fejret i dag. Ja. Mia, wow. Mia oqaatigisaa nutsilaassuakka. Tassa Mia, qujamasuutigisorujussuuaa illit taamani angalanissinni taama qiimatigalutit, taama asannitsigalutit, taama nukittutigalutit, arnat sisamaallusi taamatut ataqatigiinnissinni peqqutaalluarnerit qujamasuutigivaa. Qiimajuarnerit, ja, taakku. Ja, assigiinngitsut taavai. Ja. Taamatut arnatut, arnani sisamani angalaqatigiinnermi, qanoq sunaana eqqumaffigineqartariaqartoq? Tassa taanna qiimanissaq ila aalajangerlugu, naamik, una toqqagarivara imaaliorusullunga, taava tassa atugassaqartitaasut atorlugit. Kisianni tassa eqqarsaatigiuaannarlugu, naamik, ulloq nuannersuussooq qanorluunniit artornartigigaluarpat. Soorlu ullukkut aallaraangatta tassa naluneq ajorparput akunneri imatut missaani qaangiuppat pausissuugut. Aap. Ila taanna imminut aamma naammattusaarinermik immaqa taama oqarsinnaavugut takorloorinertut isigineqarsinnaavoq. Naamik, ulloq naajumaarpoq. Aap. Aamma aqagu ulloq aallarteqqikkumaarpoq. Aap. Taanna isumaqarpunga aamma pingaarutilerujussuaq, aamma eqqartornikuuarput nalunnginnatsigu ilaanni angalaqatigiit allat soorlu assortuuttartut isumaqatigiikkunnaarlutik. Kisianni uagut taanna ingerlanitsinni misiginngilarput. Soorunami ulluinnarni ilaannikkut assortuunnerit pilaartarput, ila taamaattoqarnngippat tupinnarpallaasaqaaq. Kisianni ataatsimik isigalugu taanna angalanerput tamatta angorusullugu, tamatta aalajangersimavugut, nuannersutut misigissagipput. Aap. Taannartaa isumaqarpunga qanoq oqassuunga, anersaarisimagit taamani angalagatta. Aap. Taamaappasippoq. Taamatut isorartuumik angalanermut taamani attaveqarniarneq ila allaaneruvoq. Telekommimi attaveqartarpusi. Taava taamaallusi aamma ullut qulit tutseqanngilasi. Tassani, ja, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, tassa silarlutaqattaarami. Attaveqarnerit aamma ajornarseriataarlutik. Tassa nalinginnaasumik sapinngisamik attaveqarnerit ataavartinniarsarinikuugatsigit. Taava attaveqarsinnaajunnaarnikuulluta naluarput soorunami qanoq misigineqarnersoq nunatsinninngaanniit, Qallunaat Nunaanninngaanniillu. Kisianni tassa kingusinnerusukkut paasivarput soorunami ernumarrassimasut taavalu paasineqarmat ajunngitsugut, nuannaarutigineqartorujussuusimasoq aamma taannartaa. Ja. Taamatut angalanermi ilaquttatit eqqarsaatigis qanoq? Ilaanni assorujorujussuaq ioqqeqarpugut. Utoqqartarput soorunami peerutereernikuuvoq, kisianni taanna assiutigigatsigu uagutsinnit meeragallaratta aamma massakkut taanna pigivara imaattoq arnaq utoqqannguaq qisuttartoq. Nammallugit ila ulluinnarsiutigalugu ulluinnarni inuunissaminnik pisariaqartitaa taamatut nammattariaqarlugit. Taamatut taanna inuusinnaapput taamatut utoqqaatigaluni. Taava uanga taamanikkut inuusullunga soorunami aamma sapissanngilara taanna sermersuaq itiviniarnera. Taannartaa eqqartornikuuvunga uanga nammineq taanna toqqarnikuugakku. Taanna assut imaattoq assiutigisarpara. Ja. Wow. Aap. Taamani Nuummut apuukkassi. Angajoqqaatit niuffiorput. Angajoqqaatillu massakkut uani aallakaatitassiami takusaqarfigilaassavagut. Dejligt. Emilia Thomsen, kiisami Karo tikippoq. Qanoq tamanna misigisimanarpa? Nuanneqaaq. Pilluamernarluni. Ullut aamma amerlatigisut utaqqisimagatsigit. Pinngitsoornani qamuuna attortiallannartorujussuuvoq. Nuannerlunilu, qianarlunilu, illarnarlunilu. Ernumanikuuvoq-aasi? Ernumanikuuvoq upernaaq sivisuumik immaqa ullut qulit. Tusarnissaq pileratsigit soorunami pinngitsoornata ernumaqaagut. Tusaratsigili immaqa aqajoqqaami aqaguakkut uani qaammalluunniit radioavisimi ulloqeqqani tusarnaarlugu taarpallakka kisimiikkama angerlarsimaffitsinni. Naattaamallaat tassa timersukaamigami soorlu niaqqunut allaat. Tassa taagorlualeriarmassi tamarmik ajornatik ingerlassut. Sunaaffa silarlussaarsimalluta tutsinnaalersoq. Qissaserami taanna pinngitsuugassaannginnami. Qissaserami oqarfigineqarsinnaanngilaq immakanneerniarit. Immaqa illit seepilingajapparluunniit naammatsivillunga qianikuuvunga. Tusarluarluni pilluamerneq timi oqiliallallu. Soorlu nukillaajummerluni. Suli aallassamaarnani arlaatigut oqartarnikuugami uani ataata sooruna sermersuarmi isigisartut nunani allaninngaanneersuinnaasarput. Arlaannik pisoqassappat ilaajumaarpunga. Taamaalluni nalunaaqqaarmat ilaasalluni ilannguttussanngorluni arnaanerni taakkunani. Taava allat eqqarsaat uani tunniutinnginnami taanna oqaatigiartikkani immaqa piviusunngortinnialerpaa. Pissangaameqaanga taamanikkut nuannaarlungalu ilumut siunniussani taamatut ingerlassinnaamagu. Taava aallartussanngorluni iluatsillugu oqarmat arnaa aamma nuannarisarpara imi. Taama oqarmat. Telefonikkut panineq oqarfigami eqqaamassavat allunaasumik nassarnissat. Aqqutaani pissangasaqaagut nuannequtaalu aajuna uagut Telekommi. Taavalu aamma Berlingske Tidende Avis. Tassanngaanniit sapaatip tamaasa Teleximi nassittaramisigut. Taavalu tassanngaanniit uagut paasisarlugu qanoq suna ajornartorsiutaanersuullu qanoq pinersoq. Taavalu tuppallersaaliarparput marluulluta imilu una. Ajunaalernermini kalersarumi aallartitsisimannginnami ingerlasimassapput sapersimanavianngilaat. Ja. Taamaasilluta aamma angajoqqaatit takulaarpagut. Dejligt. Angajoqqaatit. Alianaak. Ila. Dejligt. Tassa uani tusaasinnaavarput angajoqqaatit ernumasarsimasut. Taamatut isorartuumut angalanermi taanna ernumasitsinnginnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami pingaaruteqarpoq soorunami. Aamma illuatungaani ila soorlu angajoqqaama unissanngilaanga taamanikkut oqanngillat naamik ulorianarpallaaqqaaq imaluunniit naamerluinnaq akuerinngilarput taamaannginnami. Taannartaa aamma isumaqarpunga aamma tassami angalasussami aamma pingaarutilerujussuusoq ila. Tatigineqarluni tassa ajunngilaq taamaaliorniaruk taamaaliussuutit. Kisianni soorunami allunaasamik nassassuungakkit. Nassarpit? Nassarpugut. Maanna tassa angalanitik allat tikissuagut. Tassanilu qimussimik Inuit Nunaanni angalaqatit uiit Uno Fleischeri suffamut qaaqqorusuppara. Tikilluaqqusi Une Fleischer. Aa, ajornaqaaq. Aatsaat isertumik nuannertigisoq. Tamassa. Uno, qujanarujussuarli illit aamma ikiuulluarnikuugavit uani uunga aallakaatitassiamut. Illit imatut atserlugu Inuit Nunaannik kaajallannialunerit pingasut ingerlannikuuatit. Arfinillit. Arfinillit. Aap. Aa, sangatak. Arfinillit. Aap. Taakkualu annertunerusumik eqqartussavagut. Tassa 92-imi Jens Danielsen peqatigalugu qimussinik nunatsinniit Alaskaliarput sukkut, massakkut Canada kisiisa eqqartorpakka. Aap. Aap. Taava kingorna Karo Mathias Ingemannilu peqatigalugit 98-imi aamma taamatut Inuit Nunaanni angalaqqippusi, takoqqammivagut taakku. Aallaqqaammut Uno, naatsunnguamik oqaluttuarilaarsinnaaviuk sooq pingaartissimallugu taamatut Inuit Nunaanni qimussimik angalanissaq? Tassa siornatigut eqqartortareernikuuara taanna annertungaatsiartumik. Tassa inuit nunaqarput Kalaallit Nunaanni taasakkatsinnik Quebec avannaaniipput, Canadamiipput, Alaskamiillutillu, taavalu tikissimanngisagut Chukotkamiittut naggueqatigut. Taakku ulluinnarni soorunami imminnut takuneq ajorput. Tusaamanatillu ilaasaluunniit naluaat naggueqateqarnerlutik. Taamaammat isumataarsimavunga taanna imminnut nalunersuaq tassa qaangerniaqataaffigissallugu. Taamaallungalu tassa isumataarsimavunga timmisartukkut angalalanga kisianni qangarsuaq qimusseq atorneqarsimasoq atorniarlugu. Tassami aamma taamanikkut ullumimut tikillugu suli tammanngimmat. Taavalu aalajangersimavunga nunatsinninngaanneersut qimmit atortarumallugit. Taamaalillunilu tamanna piviusunngorpoq. Kisianni angalanerup tassa qiteraa suliassagut. Illoqarfinni paasitsiniaaneq, naggueqatigiit qanoq inuunerannik, sumi nunaqarnersut, qanoq inuutissarsiuteqarnersut, taavalu naalakkersuinikkut qanoq inissisimanersut. Tassa taanna siunertaralugu angalavugut. Angalanerit akisoorujorujussuummata Issittumut angalanerit tassa fondinik taperneqartarpugut millionikkaannik. Angalanerit taakku tallimat naatsorsorsimanngilara qanoq milliona atorsimanersut. Angalanerit taamaattut pisariaqarput. Aaqqissuulluagassaapput, pilersaarusiortariaqarpoq. Taavalu pilersaarutini aamma ilaasariaqarpoq ajutoorutta imaluunniit qanoq ilioralorutta periarfissaq allasuuppat ilaa. Periarfissarpassuit tunuaniittariaqarput. Taavalu aamma nuannaarutigisarpara angalanitsinni inuppassuit ikiortarmata, soorlu projektbeskrivelse allallu aningaasarsiornerit inunnik ikiorteqartarpugut. Nammineq naammassisinnaanngitsigit. Suliassat annertuneq. Tassami ilissi pikkoriffigassiuk allat ilaa. Taakku qimussernerit ilaa ilanngullugit. Tassa Karo illit taamani Unumi aperitikkavit ilaarusunnerlutit, suut peqqutaappat akuersinernut? Tassa oqaqqaarpunga aamma eqqarsaatigeqqaartariaqarpara. Ila aamma suligama imaasiallaannarluta imaattorsinnaaneq akisinnaanagu. Taava taamani ingammik aamma eqqarsaatigalugu Issittumut angalaneq. Ila sermersuaq itileqqammernikuullugu suli taanna soqutiginartillugu. Taava suliassartaa eqqartornikuugatsigit suusinnaanersut takorlooruminarnermata taava akuersinikuuvunga. Soorunami suliffiga imaattorlu inissilluaqqaariarlugu. Ja. Ukua eqqartugassagut immaqa ilissi arlaleriarlusi eqqartornikuuasi kisianni eqqaaseqqikkusullugit inuit aamma isiginnaartugut siammasikkamik. Ukua naggueqatigut ilisimasaqarfiginerulerusullugit taamatut nuannersumik eqqartueqatigissuugut. Tassa takusaqalaalerpugut massakkut Erna Lynge aallakaatitassiarinikuuaatit illit ilissi angalanersi uanilu Unup Karup peqataanera qanoq pingaaruteqartiginersoq oqaasertaleraat takulaariarlugu eqqartueqqissuugut. 92-imi angalanitsinni malugivara nalunngilaralu aamma amigaatigalugu inuk ataaseq sulianik annertunerusunik suliaqartoq soorlu massakkut eqqarsaatigalugu internetti ila takkussimammat. Aammalu piareersaanerit, atuarfinnut oqalugiaqattaarnerit, inunnut attaveqarnerit, raatiumut attaveqarnerit, nutaarsiassaqartitsiniarneq allallu eqqarsaatigalugit, Karo ilaasimavoq. Taakkulu suliassat suliarisimallugit. Aammalu kisianni ilanngullugu filmiliorneq. Taanna videomik immiussineq taanna suliaq annertungaatsiartorsugami. Taakku suliarisimavai. Assorujussuarlu pingaaruteqarsimavoq, naggueqatiminut, soorlu arnap inuup naggueqatiminut angalasimanera. Taanna annertuumik sunniuteqartoq malugisinnaavara inuit allat takusinnaanngikkaluaraat. Tassa arnaqatiminut pulasimavoq. Taavalu arnat eqqartorumasaat assigiinngitsut inuuniarnermut tunngasut. Aammalu immaqa aningaasatigut inuuneq ingerlaneq, inuit arnat atugaat Issittumi. Assassortarnerit. Assassortarnerit sorpassuit oqaluuseriumasaat. Siunissaq. Siunissaq sorpassuit nunatsinni qanoq ingerlava, taakani ingerlava. Tassa imaammata arnaq ataaseq oqaluukkaanni telefoni tiguniusullu orluntaarmat siaruassuilasoq. Assut. Taanna eqqarsaatigalugu. Tamakkua ingerlassimavai taannalu uagut angalanitsinni siullerni amigaatigisimasugut taamaalilluni immerneqarpoq. Yes. Qujanaqaaq ilaasimagavit. Ja. Tassa Karo uani uku assitai iluatigalugit taamatut takusaqallattaalaassuugut. Filmiliortuuvutit aamma. Unnummut Karo nersualaarniarparput tassami piumaguit. Kisianni Karo angalaqatigalugu suunukua nukittoqutigigai? Suna tamaat. Ilaseriakku, ima eqqarsarpunga. Sermersuaq pajunneqaratik itivissinnaagunikku mattasukasinngorsimassooq. Tassa atorsinnaasimavoq. Uanga itivinnaviannginnakku qamutikka uniarlugit qimmaqarneq. Tassa aapparivara taanna pillugu nersualaanngilara kisianni nersualaassavara atukkagut angalanitsinni tunngavigalugit. Siullermik qanorluunniit atugaqaraluaruni nikallorneq ajorpoq. Pissusia ataasiinnaavoq. Kamatsillugu, oqaasipilutsillugu imaluunniit annaullatsillugu takusimanngisaannarpara angalatilluta. Angerlarsimaffitsinni pigaagatta taamaaliorusaartarpugut ila. Aliikkutarinerullugu immaqa suna. Kisianni angallarissorujorujussuuvoq Karo Issittumununa sanaaq taanna inuk. Uanga taama oqartarpunga. Siullermik pitsaaqutaa aana qingaraakasimi qingaqarami. Qivia. Kusanaq. Uagut qingartuusugut minutsit sekundit 15-ikkaarlugit immaqa qingarput assertarparput. Tassa taama Issittumi qingaqarluni angisuumik ajortoq. Imaattarpugut aaqqatittut ugguuna imaluunniit aappat ingerlalaartut aamma qereqqittorsuanngorput. Nå, imaallaammi aamma ilikkagaqarpugut tassa. Suu, tassa aassiineq Issittumi angalagaanni qinngami aassiineq suliassanik tamanna pingaarnersoq. Aassinngikkutsigit suna tamarmi qingaarsissuuvoq. Tassalu qinngamut nassaartassami qanoq issusinnaananga. Ima. Taavalu imaattoq. Tuattuuvoq nerinnartuunani kisianni nukittorujorujussuuvoq. Tamanna aavaqatigullu takusarpugut aavaraagatta inersimasut angutitut aamma nammattarmat. Yes, taamatut. Suu, tassa taama. Yes. Taavalu imaattoq. Qimminnik nuannarisaqartorujussuugami. Qimusseqatigalugu assut iluartarpoq qimmilerisaarlunilu tamakku isumagalugillu qimmit. Taavalu suliassanut tamanut akuulluni. Suliassaq sunaagaluartorluunniit tamaat suliarisarpaa. Tassa Issittumi angalaniarussi ilaseriinnassavarsi. Taali. Taaliuvoq. Taaliorpaseqaatit, taali. Uunitsinniuleraluarpara nersualaangaaramik. Tassa atuarpara tuangalliutini arlaanni taamani, unnuaq aperigamitit, angalaqataarusunnersutit oqarsimavutit assassorsinnaanangat. Arnaq assassorsinnaasariaqarami? Tassami taamatut massakkut pisariaqanngikkaluarpoq. Kisianni taamani eqqarsaatigalugu kamiit assigiinngitsut. Kisianni taakkua naammassereernikuusut tigunikuuagut. Ja. Taamaakkaluartoq nassarpat. Tassami suliassamut. Uagut suliarisinnaanngisatsinnut. Suliaqartinniarlugu. Soorunami. Uagut aamma tamatta angalasut angutit mersortaratta. Aap. Taanna ajornartorsiutaanngilaq. Kammiinnariaqarpakkilluunniit. Tassa taannaana paaserutusarusullugu. Aap. Imaanngilaq arnaariarami mersortartuussasoq. Yes. Ukorsi tassa uku naggueqatigut inuit sammilaarusuppakka. Sammilaassavagut, eqqartussavagut. Taamaasiortinnata uku aallakaatitassiat tassanngaanniit takusatsinnik takusaqalaassavagut assitai aamma iluatigalugit. Ja. Una ilumoorpoq uagut Akilinermiullu inuit Alaskamiittullu inuugatta assigiit tassa ataasiugatta. Oqaatsitsigut, ileqqutsigut, aammalu periusitsigut, quiasaartarnitsigut. Aammalu immaqa inuunitsigut, allatigut, sutigut assigiinngitsorpassuartigut assigeqqissaartuugatta. Taamaallaat assigiinngissutigaarput avatitsinninngaanniit inuunermut nutaamik sunnerneqarnerput. Taanna ilaanni pinnartoqalaartarpoq soorlu upperisaq eqqarsaatigalugu immaqalu aamma ineriartupiloornersuut nassataani tupaqqaneq aamma assigiinngissutaalaarsinnaavoq. Kisianni taakku eqqarsaatiginagit inuugut ataatsit. Tassa taamaakkami. Ila Karo, ilarparpassuaqarpugut, naggueqatitsinnut tikinnikuunngitsut. Taavalu tikinnikuulluni taanna paasitikkusunnartorujussuugami. Una oqaluttuuppaanga immaqa illit nunatsinni naggueqatitsinni inunnut ilisimasaqarnerpaat ilagigaatsit. Uku immiussat 90-ikkunninngaanneerput. Maannamut uagut kalaallit naggueqatitsinnut attaveqarnerput qanoq nalilersinnaaviuk? Taakkua imaattut social mediat pingaarutilerujussuupput, iluaqutaasorujussuupput. Ila taamaalilluni malinnaaffigilaarsinnaagatsigit kisianni arlaleriarluta aamma taanna eqqartortarparput tikissinnaannginneri imaattut toqqaannartumik taanna aporfiusorujussuuvoq. Soorunami qallunaat nunaakkoorluta taamatut ornissinnaagaluarpagut ila. Taamaakkami qilanaarnarpoq. Silaannakkut angallanneq allanngussappat qanoq aamma kinguneqarumaarnersoq. Tassa eqqumiikkami taanna qanikkaluaqaluta taama ungasitsiginerput. Ja. Angalanersi taakku uteqqiffigеққikkutsigu aqqutaani inupparpassuit naapitasi. Arlallit uku assiutigaakka assinik isiginnaalaassuugut. Makkua tikitasi inuit qanoq tikilluaqqusarpaasi? Tikilluaqqusaasorujorujussuusarpugut assut nuannersumik. Takkuttuaannaavipput inuppassuit tassa tikilersugullu ornillutalu. Oqaluulluta tikilluaqqulluta, oqaatsit atorlugit. Taava uagut aamma soorunami oqaatsigut atorlugit. Oqaloqatigisinnaalluta. Misigisimanarpoq soorlu tikilluaqqusaalluni. Assut nuannertartorujussuuvoq aamma soorlu uani assimi takuneqartoq. Unnukkorsioqatigiittarluta, ila nereqatigiittarluta. Taakkua qilaatersortut, nipilersortut, uagut aamma oqaaseqartarluta, oqalugiartarluta. Ila taakkua soorlu unut eqqaavai ullukkut oqalugiarnerit assigiinngitsut ingerlattarpagut, ilinniarfiini assigiinngitsuni, pulaarluta imaluunniit utoqqaat illuanut, imaluunniit atuarfinnut. Nunatsinni pissutsit oqaluttuaralugit. Taava unnukkut nalinginnaasumik ataatsimoortitsisaramik kalaaliminertuulluta. Taakkortai annertoorujussuarmik aamma, qanoruna, inunnut naapitsinermi pilersitsisarput. Nerisagullu assigiillutik. Assut. Ja. Unu ilissi aqqutaani aamma piniartunik ikiorneqartarpusi? Suu, taama akuttugaluartumik eqqaamavara Jensilu Resolutiminngaanniit, Qaasuitsuminngaanniit aallaratta nerukkaatissat affai tammarami. Siulerigatsigit Spaniamiut qimussertut pasivakkaat taakku tigusimagaat. Taakkuusimassapput pinngitsoorput. Oqarfigaluarpaatigut imaat, tamarmiullutik tikissimasut. Taava tassani ajornartorsiulaartaratta qimmit nerisassaani. Nannunniani naapitsigatta nannut marluk pivagut. Taavalu ingerlaarnitsinni illuikka tikippagut, nannut neqersui qimaannarsimagaat aamma taakkorsuit nerukkaatigaagut. Tassa aamma inuit ilaat iluatsitsisaramik uagut taakkununnga ilaasimagatta. Nannut sisamat. Assa. Imaattoq nerukkaatigaagut. Aa. Nerukkaatissani amigaateqarnitsinni. Tamanna nuna piniarfissaanngivikka maniilarsuugami. Aa. Qinusserfissaanngitsoq sissakkut Aa. Tassa 2000-imarluinnaallusi Ippiartummi arfianut qimusserpusi. Assiutigaatsigit pikkunalaartorujussuarmik uku. Ai. Ja. Tassa naapitaqarpusi aamma piniartumik aamma angummik, taanna takulaassuarput una angut kinaana? David Nuluk. Ja. Ja. Qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk taanna angut? Aamma inuk nuannersoq. Assut. Angalarusuttoq. Nuliannguaq Susan arnaamik inutsialassuaq ilaqutariit taakkua nuannersorujussuit. Kalaallisut aamma oqalukkusuttorujussuaq tassami inutsitut oqaluttoq. Aa. Ja. Tassa pissarsiarigatsigu. Aa. Pilluta, pilluta. Taassumalu inuulluaqqulaarusuppaasi. Ummaita. Ja. Taima. Aa. Hej, Uno, aamma Mathiasi, takusimajakka Karu, hej Passi, quiasuppunga ilitariauniarmat Karu, ilitariaulluarmat, pilereqattarsimagummat. Quiasuppunga, quiasullariippunga, ilitariauniartumik. Utoqqalerpunga, Uno qimukserpagunniarpunga, kisianni inuugama naammakpoq. Oqalugisassaqarunniarama hej, hej Passi. Hej. Hallo Passi. Oj, ja. Ej, ja. Taali. Nutserneqartariaqanngilarluunniit paasinagami tassa quiasuppunga nuannaarpoq. Ja. Taamatut inuulluaqqusinnaagami. Tassa taamatut kalattut, immaqa inuttut pilluta. Taakkuagut taakku nalunngisaat, taakkuagut illortaa, taanna, taanna, ja, taamaasilluta nassaarivarput. Ajornaqaaq nuanneq. Nuanneq. Taali. Una massakkut tassa angalanersi kingulleq ukiut 25-ingajaat qaangiupput. Ullumikkumut taanna ila taamani anguniagarsi paasititsiniaanersi massakkut qanoq kinguneqarpa? Uno. Tassami massakkut tamakku meeqqat 35 eqqaani ukioqassapput. Ullumikkut. Ja. Taakkualu eqqaamajuassavaatigut. Kisianni taakkuninnga nukarliunerusut soorunami nalugaatigut. Aamma utoqqarpassuit naapitagut qanganngorarput. Tassa ilisarisimasarparpassuaqarpugut ingasammik uanga. Alaska tikillugu inoqarfiit tamangajaavisa tikissimagakkit qimussikkut. Facebook aqqutigalugu attaveqarnerusarpugut. Una aamma eqqarsaatigivara nunatsinni ila taamatut paasititsiniaavusi aamma uatsinnut. Qanoq atorneqarpat massakkut? Tassa ulloqanngigunarpoq inunnut naapitsinninnik eqqaanngitsoorfiusumik. Illoqarfimmiikkaangama sumiluunniit inuit aggertarput taava oqalullugu. Tamakku soorlu paasitsiniaanerput. Uanga aamma Avanersuarminngaanniit pujortuleeqqamik Qaqortoq tikillugu, maanna Nanortalik. Angalaffiginikuuakku angalareeratta. Aap. Soorlu killormut paasitsiniaallunga. Tassa oqalugiarnerparpassuugut ingerlannikuuakka. Danmarkimilu, Savalimmiunilu, Islandimilu. Ja. Amerlaqaat. Aap. Tamannalu pillugu qujanarujussuaq, neriuppunga tassa siunissami, ja, aamma tusarfigeqqikkumaarlusi. Uno, qujanarujussuaq maani sofami issiaqataasinnaagavit. Ja. Yes. Tassa. Nipilersuutinik tusarnaarnissatsinnut piffissanngorpoq. Tassa tusaamavara Vaigat Orkesterikkut nuannarinngitit. Ja. Tamanna pillugu Pele Møller, Tue Parner Mathiassen aamma Anders Øgaard scenemut qaaqqorusuppakka. Wow. Yes. Aajukua. Akkeriartorput. Aa, taava. Tamassa. Taava ukua piareersalaartussaagamik, kammavit ingipaasitippaanga tassa inuusuttuullusi Vaigat Orkesteri illit nuannarinngit. Una ila massakkut Issittut eqqartorpagut ukua atussuaat nuna Hawaii. Vaigatsikkunni tusagaqaraangavit suut eqqaasarpigit? Nuannersorpassuit. Ja. Atequtit taamani atorneqartartut. Aamma ukiorpassuit ila tusarnaartaratsigit taakkua. Angajoqqaat nuannarinikuuaat, uagut aamma nuannarivagut massakkut. Ja. Sorpassuit eqqaamanartarput. Tassa Hawaiilu Issittorlu taakkua imaattoriimmata tulluarsorivarput. Maanna appa. Ja, okay, ukua piareersarujoorput. Tassa nuannersorujussuit, assut. Ja. Ullumi aamma Enok Poulsen tusarnaarparput. Ja. Paamiormioqatigigakku nuannarivat. Ja. Taali. Okay, piareerput. Piareerpisi? Ja, ja. Takanna. Qujan. Mallit qararfisa ungatani, asap qimanarluartitani, ullorissat pakkua atani, ippukusanarluartut palmilalatartut. Ornigassaqqissut, ungaseqqissut, nipaleqqissineruppigisa, qitserusarput takuminaqqissumik. Takualu pinngorarfigaat nuna Hawaii. Manerassup qaragani sissami. Palmilalatartut avatani. Qaammatittaa passuma atani. Qeqqusarujoortuarput arnat qitimikkut. Ornigassaqqissut, ungaseqqissut, nipaleqqissineruppigisa, qitserusarput takuminaqqissumik. Takualu pinngorarfigaat nuna Hawaii. Ornigassaqqissut, ungaseqqissut, nipaleqqissineruppigisa, qitserusarput takuminaqqissumik. Qujanarujussuaq. Aa, taali. Maassami aamma ukiarsaalaarnerani nunanut kiattunut pilaarpugut. Ja, massakkut soqutigisarneq allamut saassaagut. Tassa Issittumi arnaq ilittuulli angalatoorsuaq. Arnarulunnguaq eqqartulaassuarput. Arnarulunnguaq Knud Rasmussen 5. Thule-ekspeditioniani peqataavoq. Tassanilu uani assi takulaassuarput. Tassaappoq Qaavigarsuaq Miteq, Knud Rasmussen aamma Arnarulunnguaq. Illit, ja. Qujanaq Pele. Qujanaq. Nuanneq. Illit Arnarulunnguaq ilisaritissagukku qanoq ilisaritikkusuppiuk? Ja, tassa arnaq aamma angalarusuttoq. Ila oqaluttuassartarivaa taanna aallartussanngorlunili uini annaasimallugu taava periarfissinneqarsimasoq uniinnarsinnaalluni imaluunniit peqataasalluni taava tassa aalajangersimasoq peqataaniarluni. Aamma taamaattoq arnaq peqataasimasoq, angalaqataasimasoq, nipaattoq soorlu massakkut kisianni sammineqarluni annertoorujussuarmik nuannarisarpara soorlu arnat ulluanni ila maluginiarneqartartoq atia immikkutaallugu taannartaa aamma isumaqarpunga pissusissamisoortoq. Oqaluttuassammat aamma ilaagami. Ja. Taamaalluinnarpoq. Taannalu eqqartuleqqitsinnagu Arnarulunnguaq eqqarsartissaanut suliniuteqaqaatit arnaq Avanersuarmi Tukummeq Qaavigaq, maanga sofamut qaaqqorusuppara. Ja. Nuann' dejligt. Ja. Ja, dejligt. Tamassarujussuaq. Kiisami ulloq nallerpoq. Isertukulukkunnaarluta. Suu. Ilissi Asii Chemnitz Narup isumassarsiani Arnarulunnguup eqqarsartisserneqarnissaa suliniutigivarsi. Tukummeq, suliniutersi taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk suunersoq? Aap, tassa taanna Arnarulunnguaq suliniutigineqarluni aallartinneqarsimavoq Asiip aallarnersimavaa taava uagut ilanngutilluta. Ja. Uani ima pilersaarutaavoq atuakkiortitsinissaq. Taavalu aamma eqqaassutissiortitsinissaq. Ja. Suliaq tassa pilersaarusiorparput, aningaasassarsiornissaq ingerlapparput. Kisianni tassa paasinarpoq suliaq annertungaatsiartoq. Suu, taamaammat immaqa arriitsorujussuarmik ingerlavugut. Suu. Kisianni suliarivarsi. Aap. Tassanilu Aka Høegh eqqaassutissartaa sanasussaavaa? Ila. Tassa taanna neriuutigivarput sanassagaa. Aa, okay. Suu. Neriuutigivarput. Aap. Okay, aap. Karo, Arnarulunnguup oqaluttuarisaanitsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa taanna pingaaruteqarpoq. Annertuumik ila sunniuteqarnikuugami soorlu taanna oqaatigineqartarpoq. Immaqa peqataasimanngitsuugaluarluni sorpassuit naammassineqarnavianngikkaluarput. Imminnut ataqatigiikkamik tassami suleqatigiinneq tassaniikkami aamma tamatta soorlu piginnaanivut atorluarneqarnissaat tassaniittorujussuugami taamaakkami isumaqarpunga pingaarutilerujorujussuusoq nuannerpara suleqatigiinnerput taamatut aallartisarnerput. Taavalu aamma soorunami neriuppugut naammassiumaarlugu. Kisianni tassa Tukummeq oqarnittut, ja, suliassaavoq, ataatsimiinnerit pipput annertuut, oqaloqatigiinnerit, inunnik allanut attaveqarnerillu suliassaq taanna qanoq ilillugu naammassiniarnissaa, anguniarlugu qanoq iliorsinnaanerluta tamatta. Neriuppunga iluatsikkumaarisi taanna. Ila. Neriunaqaaq assut. Ja. Tukummeq illit Avanersuarmiuuvutit. Ilissi Arnarulunnguaq meeraallusi immaqaluunniit tusaamasarpisiuk, qanoq tusaamavisiuk? Uanga tassa tusaamavara. Ima, tassami utoqqarnik meeraalluta peroriartornitsinni utoqqaaneq ajortartorujussuugatsigit. Tamakkua eqqartorneqartut tusaasarpagut. Soorlu taanna atuakkiassamik ilanngunneqarsimasoq Qatanngutaa Arnarulunnguup meeraallutik taanna ilisimaneqareerpoq. Arnarulunnguaq ataataarukkamik anaanaata toquttussaasinngorsimagaluaraa. Taanna Qatanngutaa uanga qanimut ilisarisimavara assut aliasulluni soorunami aappaatigullu nuannaarluni toqusimanngimmat. Qanoq taamanikkut naalliunnartigisoq oqaluttuarisarpaat. Taava tassa Arnarulunnguaq tassa assia takusarparput ila qanoq isikkoqartuusoq. Taava uagut suliaqarluta inuit ammereriaasiinnik katersuilluta, arnaq pikkorissorujussuaq, utoqqaq. Arnarulunnguaq uanga apeqqutigigakku takusimaneraa. Ja. Tassami eqqaamavaagooq, tupermi, tassa utereerluni, angalareerluni uterluni aasakkut tupermi issialluni mersortoq. Taanna Arnarulunnguaq inuusuttuararsuulluni takusimallugu iserami assut ittooralugu. Taava eqqarsarsimavoq. Taama arnaq pinnertigisoq quisarnerluni. Kusanangaarmat, kusanangaarmat. Ja. Ja. Tassa uanga tusaamavara. Ja, uagut immaqa taamatut ukiullit tusaamavarput. Arnarulunnguaq, Ole Kristiansenip Arnarulunnguaq taalliaralugu erinniarinikuuaa. Aamma Aqqalu Lynge taalliarinikuuaa atuakkami, atilimmik tupigusullutik angalapput tassani aamma taalliarinikuuaa. Pikkunartorujussuarmik. Tamanna pillugu Arnarulunnguup erinaa Ole Kristiansenip taalliaralugu erinniarinikuusaa Tupaarnap erinarsulaassavaa. Tupaarnaq takanna uanus. Apunnakkaarussaarpoq. Unnulersoq ilaanni apunnakkaarussaarpoq aamma ilinni. Arnarulunnguaq sooruna nipaaqaat. Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Apunnakkaarussaarpoq. Unnulersoq ilaanni iluatsinngilarli. Nipangiussimalikkaat. Arnarulunnguaq sooruna nipaaqaat. Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Suullermik aputit mattoraat. Isumavit matuinnassanerlutit illit. Ingerlaliinnaleqaatit ullaassanngoreermat aniffigissuaq taava. Apunnakkaarussaartoq. Arnarulunnguaq sooruna nipaaqaat. Arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq. Sungikkavita pillissutit ummattaruffiup eqqaaviani. Qaamaneq Peqataasooq soorlulimi pujulinnaleqige arnarulunnguaq sooruna nipaqaat arnarulunnguaq iluatsissaqarpoq sullerni naputit mattoraat isumavit mattuinnassanerlutilli. Ja, Tupaarnaq, qujanarujussuaq, tusarneq. Ja, taamaasilluta Arnarulunnguaq eqqartulaarparput, aamma kissaappassi iluatsilluarumaarisi taanna. Ja, eqqaaniarneqarnissaa. Tukummi qujanarujussuaq maani issiaqataallinnaaneq. Qujan takuss. Ja. Tassa ulluinnarni massakkut suliatit ima suliffiit eqqaalaassavarput tassa ukiuni arlalinni perorsanermi ilinniarfimmi ilinniartitsisuunikuuvutit. Maannakkullu Namminersorlutik Oqartussanik Parisimi ningiutut siunnersortitut sulivutit. Illit maanna tassami inuiaqatigiilerinermi, inuiaqatigiilerinermik suliaqartutut. Suut tassami, suut pingaartippigit? Tassa Parisimi imatut qanoruna pisortaaffigivakka suleqatikka. Ilai. Aap. Taava pisortaaneqarpugut. Aap. Taava tassani soorlu taanna pitsaaliuineq, peqqinnermik siuarsaanerit pingaartittorujussuullugu soorunami Parisami suliarivagut. Aamma isumaqarpunga taakkua inuiaqatigiinni tassa pingaaruteqartut suliassaasullu. Aamma qaqugumorsuaq suliassaajuassasut. Taakkua tassa ingerlatarivagut assigiinngitsut. Aap. Kisianni tassa pingaarnerpaattut taakku ukkataralugit, meeqqat inuusuttut 0-ininngaanniit 18-inik ukiullit taava avatangiisai angajoqqaajuppata imaluunniit kammalaataappata. Taakkua tassa pingaarnerpaattut ukkatarivagut. Ja. Ullumikkut tassa suliffinnik pulaarpatsigit, ja, tupaallatsikkiartorpatsigit. Ukua suleqatitit sisamat ilisimanninnikkut aggernissatsinnut. Taakkua videoaraliunnikuuaat. Takulaassavarput. Hej, Karo. Okay, jeg skal sige det samme. Nå. Aap, aap, aap. En, to, tre. Hej, Karo. Hej, Mila. Aatsaat, Karo, illit suleqatikkuminartuuvutit nuannersoq, nukittooq, nuannaartuaannartoq. Peqanngikkaangavit amigaatigineqartuaannavipputit. Ningioorannguarput, qujanarujussuaq illit suliannut kinaassutsitsinnut, attuumassuteqarujussuarputit, suleqatitsialaavutit, qujanarlu ullaat tamaavisa nuannersorujussuarmik kiinerfigisaratsigu. Karo, arlaatigut energi appasikkaangat, pikkoriffigivat illartitsinissaq aammalu erinarsortitsillutit nuannarisarpat. Taanna pingaartipparput aamma uagut allaffitsinni. Assut inuugutit toqqissisimanartoq, ilikkarusuttuaannartoq arlaannik. Arlaannik apeqquteqaraanni akissutissaqartuaannartoq. Illarumatoorlu. Ilitama. Ningioorannguarpoq, qujanarujussuaq illiigavit, uagut tamavitta suliffitsinni Parisami qujamasuutigisarparput illit suleqatigigassi. Yes. Assorsuaq suleqativit nuannarilluarpasippat. Nuannareqaakka assut. Nuann. Tassa eqqaavaat energii appasikkaangat illartitsiniaasartutit, soorlu qanoq? Arlaannik apeqquteqalaarlunga arlaannik qanoruna. Piffissaanngitsukkut apeqqutissaanngitsukkut apeqquteqartarlunga. Taamatut. Imaluunniit apperiasaarlunga. Sunammaana atortarpoq. Nuannataarneq. Soorlu taamatut. Sukkut tamaana. Sukkut tamaana. Ilumoorsaaruttortoq, suleruttortoq, suna tamaat appitsiassuunga. Nuannataarneq. Imaluunniit aartorsaateq. Tassa ilikkarparput suliffitsinni qasulaarutta. Suu. Taamatut appipiloortoqarsinnaavoq. Taamaappoq. Torrak. Ja. Ja. Karo, ilaquttatit massakkut sammilaassavagut. Tamanna pillugu soralussat nujalina sofamut qaaqqorusuppa. Aasasannguara. Aap. Aasasannguara. Nujalina tamassa. Ja. Tassa illit aana ataatat aana uani isiginnaarput. Ja. Illit Karo atsarivat, immaqaluunniit attakuttarivat, ja, sooruna attakutta? Attakutta. Inunngoratta, inunngorama. Ja. Nammineq oqarnikuusimagami attakuttama taagorneqarumalluni. Samiunngitsoq. Ja. Aatsaat tusarpara taanna attakutta. Attakutta. Originalt. Nuannareqaaq uanga taanna. Ja. Ja. Attakusta, yes. Ilaanni. Tassa qanittuararsuuvusi, ilissi nujalina, ulluinnarnissinni aamma inuunissinni Karo qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Meeraanitsinninngaanniit malinnaanikoqaaq nukagalu marluulluta. Isumagilluartarnikuuaatigut, ingiaqatigivaatigut suna tamanna malinnaaffigilluta. Pikkunartorsiorfitsinni eqqitsinniittuaannarpara. Illit Karo, nujalina pania Nia ningiusaaffigivat. Ningiusaaneq ilinnut qanoq isumaqarpa? Aamma nuannernerpaavoq. Aajunannguaq inequnaq. Nuannernerpaavoq ima. Ningiusaa. Ningiusaa soorlu sunaaffa, nalu illit aamma ilisimaviuk makkua pisussaat? Ja. Tamanna ippassaq oqaluullugu. Naam, takorusunnaqaasi issakkunni oqaluullugu. Takorusunnaqaasi sivisuumik takunikuunnginnakkit tunuani. Ningiusakkunnukarusuppunga. Uulumut ningiusakkunnukarumaarput. Sunaaffa ilisimaneq. Ningiusaanera assut nuannarisorujussuuara. Assut. Atorfikkaajusorujussuuvunga tamatuma tungaatigut ningiusaallunga aana, aana to. Karuullungalu. Sorpassuuvunga nuanneqaaq. Assut. Tassa illit oqarputit susassaqartitsiuaannarpoq. Soorlu qanoq? Soorlu pisassaqartillugu annertuumik. Annerpaartarisarpaa siulliulluni tutsaqarnissaq. Soorlu qangami misigivarput. Juulleqqammersoq. Kinguneri juulleq qaangiutilaaginnaq sianerpoq. Hej. Hej, ajunngilasi. Ilissilu, ja. Imaattoruna juullivunga pilersaarniarlugu januaarimi. Okay. Siumut pilersaarnissanut tassa pingaarutigisarpaa. Inissereerlugit, nalunngereerlugu, pisussat takkutilerput. Qanoq pisoqarumaassanersoq. Karo, ilissi illit angusarpassui attakuttavit qanoq eqqarsaatersorfigisarpigit? Ingasak. Annertut, angusarpassuutit tulluusimaarnartaqaat. Aamma allanik tusarlugit. Aamma imaannaakka uanga tassa attakuttagaq. Nuannaartorinaqaatit. Assukulu. Yes. Illit Karo arlaannik soralussarnut oqaaseqarusussinnaaviuk attakuttatoq qujamasunnermik immaqaluunniit? Assorujussuaq. Tassa malinnaaffiginikuuakka ila ukiorpassuit attakuttaavunga mikisuaraasullu ilaanni attaveqarfigiinnavillugu, taava aamma nuannerpoq massakkut illoqarfeqatigilernikuugatta. Paneqarlunilu, taava takussavarput nukaqarami. Kateqqammersoq taakkua aamma. Tassa naluarput soorunami susoqarnissaa kisianni neriuppugut arlaannik aamma pisoqarumaartoq. Inuunitsinni pingaaruteqarpoq aamma unumut soorunami. Unut Taassuma niviarsiartaasarpaa aataasarsuaq. Ja. Aataasarsuaq. Ja, ja. Taava aperit imaat ningiusaqarama arlalinnik. Ataatamininngaanniit aamma ningiusaqarami. Taava arnaata aperisarsimavaa imaat ningiusaq sorleq aataasarsuarlu. Pulaarniarluni. Taamaakkami nuannerpoq soraluaqarluni assorujorujussuaq. Ja. Ima tassami akulikitsunik takuneq ajorput kisianni takugaangatta nuannariittarpugut nereqatigiilluta iluarusulluta. Ja. Nuannisarluta. Ilumut. Ja. Taali. Sivikikkaluaqisoq, qujanarujussuaq Nujaluna illit attakuttat sofami issiaqatigilaarsinnaagakku. Neriuppunga qanittumi panivit ningiusanik takussagakku. Maqaasarpalugu. Aqagu. Pattaaniarsiuk Nujaluna. Yes. Kaju tassa eqqaavat ningiusa aana, aana to og så videre. Taava ukua massakkut aana to-juffitit Unup ernerata Inuutip aamma Stinap panii. Sa? Inuulluaqqulaarusuppaatit. Oh my God. Så. Hej, hej, Karo. Hej, Susanne. Det her, det er vores hilsen fra os i Danmark. Vi vil bare lige sige, at vi synes, du er en mega god ande og virkelig sej. Hej, Susanne. Og vi glæder os vildt meget til at se dit program i fjernsynet om din tur over indlandsisen. Ej. Ja. Nukak. Vi synes, at det er mega hyggeligt og sjovt at være sammen med dig, når vi for eksempel er ude at fiske eller sejle eller ude i hytter, så er det altid mega hyggeligt. Og også, da mig og Luna var på rensdyrjagt sammen med dig. Ja, det er rigtigt. Vi glæder os også rigtig meget til at se jer igen. Ja. Hej. Susanne. Tassa Ilunamut, Malumut, Nukaakamullu qujanaq. Ilumut. Assorsuaruu aanaaralutit nuannaartunarputit, aalisariaqatigalutit, aavariaqatigalutit, nuannertuaannarpoq aammagooq takoqqinnissat qilanaarilluinnarpaat. Tassa taanna, ila eqqaavaat una aavaqatigalutinngooq nuannerputit. Nalunngilara illit aavarneq nuannarilluinnarit. Aavarnerumut una sumik tunisaraatit? Siullermik neqi, ukiuni neqissaq, ja. Pisaqaraanni. Ja. Pisaqartarpugut. Okay. Taanna siullermik. Taavalu aamma asimiinnerisiit. Timi atornera. Uumasut takullugu pisarissanerparput, imaluunniit pisarissanngilarput, anori qanoq ippa, ila asimiilluni soorlu pinngortitaq atuarsinnaallugu, anori atuarsinnaallugu. Sugguunaqqukkut ajunnginnerussavaa. Taannartaa. Ja. Ukioq manna pisaqarpisi? Ukioq manna uanga aavaqataanngilanga. Kisianni Unu aavaqataavoq. Ja. Neqissaqarluarpusi. Ja, neqissaqarluarpugut. Ja. Una Unu eqqaasaa siornatigut taanna imaattoq eqqaanngitsoorakku taanna angalagaangassi ataasiarluniluunniit annuttutit, isumaluttutit takunikuunagu taamatut assoroornermi, aamma takorloorsinnaavara aavarnermi ila assoroortarpusi. Qanoruna eqqarsartariaatsikkut eqqarsarsinnaasoqartariaqartoq isumaloriarnaniluunniit taamatut. Tassa taanna, soorunami nammalernermi ila uumasut nammannera iluarnissaa. Annernassanngilaq qitikkut. Taava sapinngisamik, qanoq pinerpoq timi inissillugu. Taava ingerlaarnissaq taanna. Alloqattaarnissaq. Eqqarsaatiginarluta aamma alloqattaalaaginnassuutit taava, imatut ingerlariissuutit. Annernarsigaangat allanngortilaarlugu. Nammannerit. Imaluunniit eqqarsarluta naamik aajuna ujara tassunga unilaarsinnaavunga nammatara piilaariarlugu. Kisianni eqqarsaatissavara pukkippallaassanngitsoq, ila pukkippallaarpat. Imaattoq qaqinngitsoornialeqigakku tuttu. Taamatut. Taava taanna eqqarsaatigerusaaginnarlugu aamma angerlarutta imatut suliassaavoq qeritissavarput. Ukiukkut suna tamaat taarseruttorpat, issileruttorpat, qaqikkutsigu, aasarsunnialaat tipigit. Taamani angalagatta naalliulluta, qiiakuilluta, kaalluta, imerusulluta, aajuna akilerneqarpoq ila. Ilaqutariinneqatigalugit. Unnussiuarluta nuannersumik. Tamakkua eqqarsaatigalugit. Soorluluunniit mamarnerulertartoq. Assut. Mamarnerisaq. Ja. Suu. Karo, massakkut tassa unnuk naanialerpoq, inuulluaqqusissullu kingullerpaaq. Tassa ikinngutigilluakkaarni Inge Bisgaardimit takussuarput. Oh my. Ja. Halløj, så gammel. Una, ja. Ilisari, ja. Ilaakusa. Ilumut ilisaritinnissannut ilaarusukkaluangaarama kisianni paasissagunarpat tassa ukiamut aasiit angallat qaqitsissanngorami allat ajornaqaaq piffissaq kingulleq atorluarusullugu maaniinnaviannginnatta naatsunnguamik oqaaseqarfigilaassavakkit. Kammaluutiga tassa ukiorpassuit aqqusaareerpagut kammalaatigiilluta. Tamattalu uniffeqanngiusaartumik inuulluta tassa ilaanni sivisuumik takunngitsuariarluta naapeqatigiikkaangatta illalaaq oqaluttuarnersuaq. Tassa soorlu ilaanni kingullermik takugatta oqaatigut nangeqqiinnarlugit. Taamatut kammalaatigiinnerput nuannernermi imatorsuaq oqaluttuarisinnaagaluarpara tassa taamatut naatsunnguamik oqaatigilaarlugu. Tassa aamma inuttut ilisarisimalluarakkit inuttut suliannut tunniusimalluartuugutit tamanullu isumassuisoq. Qanilaartoq. Ikiumatooq. Tassa piginnaanitit ikinngeqaat neriuppungalu aamma siunissami taakku atorluaqqissaat ingerlaqqinnissaalu taamaatiinnassagitit. Tassami taamaatinnagit kisianni ingerlateqqillugit. Taavalu aamma qujanarlu kammalaataalluaravit. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Taavalu aamma unnussiorluarnissanni sinnik kissaallusi. Ajunngikkisi. Bye. Ja. Inge Bisgaard, qujanarujussuaq. Inge, ikinngutitut ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Ja, pingaaruteqarpoq assut. Ukiorpassuit kammalaatigiippugut inuusuttuaraagallarattali taava ukiorpassuit aamma takunikuunngilagut sivisuumik soorlu uanga Ilulissaniikkama Inge maaniilluni imaluunniit allamiilluni. Kisianni tassa maaniileratta attaveqatigiinnerput nangiinnaratsigu. Taava Inge maaniinnikuugami ukiorpassuit kammalaateqalernikuulluni aamma taakkununnga aamma pulavunga. Nuannersorujussuarmik nuersaasartut. Maaniippoq aamma taakku. Maaniippoq, nuersaasartut. Ja, aajuku. Ajornaqaaq. Nuanneq. Ja. Isiginnaartugut nuannivipput. Ja. Tassa Inge oqarpoq neriuppoq nuannisarsimassasutit. Ja. Qanoq ippa unnuk? Nuanneqaaq assorujussuaq. Ja. Tupannaqqaariarluni ullumi. Taanna aperivakka qaqugu eqqarsarlugu, naamik taava piareersarsinnaavunga sapaatip akunnera tulliupput. Ila, ila. Kisianni sunaaffa unnugu. Ja. Tusarparput qaammatit aqqanillit sioqqullugu ullumikkut. Angusilluarputit. Ja. Ingerlaannaq taamatut piareersimagamik qujanaq. Ja. Qujanarsuarlu akuersigavit. Unnummut tassa quiasunneq nuannaarneq atugaatsiarparput. Tamanna pillugu kalaaleq angut inutsitut oqaluttartoq. Aamma naggueqatitsinnut ilisimasaqarluartoq. Hans Henrik Suersaq Poulsen scenemut qaaqqurusuppara. Taassuma appeqatigissuaa Nino Fencker. Taakkualu. Yes, tamassa. Taali. Tassa taakkua Charlie Adamsip atugaa quiasuppunga. Inutsitut atussuaat. Ajornaqaaq. Neriuppunga siunissami suli angalanerpassuarnik immaqaluunniit misigisassarpassuarnik nutaanik peqarumaartutit. Qujanarujussuarlu unnummut maanngarusukkavit. Uangalu qujanarujussuaq. Karo pattaaniarsiuk. Ja, tassalu ilissi SMS-imi eqquinikut siulleq 15.000 kroner meqquigavit. Sofie Jakobsen, Nuumminngaanniit pilluarujussuarit. Aamma Antoinette Petersen, Nuussuaq Upernavimmiu, aamma illit 15.000 kroniinnakkavit pilluarujussuarit. Ilissilu SMS-ertut susaartut qujanarujussuaq 2 kroner ajunngitsuliornermik ingerlateqqikkassiuk. Taakkua aallakaatitsineq kingullermi checkinngorlugit ingerlateqqikkumaarpagut. Tallimanngorpat Neriuffik katersuiniarneq aallakaatinneqassooq, taamaammat tallimanngorpat aallakaatitsissanngilagut, kisianni tallimanngorpat tulliani aallakaatitsissuugut, tassanilu assorsuaq qilanaarpugut, ilaa kinamita pulaartorissuarput. Okay, ukua piarinnguatsiarmata. Takanna. Quviasuppunga ullumi inuugama, soorunami kisumaananga quviasuppunga. Kinaatuinnami, kinaatuinnami takuuguma, qungaaniarpunga quviasukkama. Taanna iseqattarlusi, sunaatuinnaq kavarnatut, qaigaluarpali sumaguma quviasullunga. Naammannisarniaqqorama. Quviasuppunga ullumi inuugama, soorunami kisumaananga quviasuppunga. Kinaatuinnami, kinaatuinnami takuuguma, qungaarniaqqunga quviasukkama. Sunaatuinnaq kavarnatut, qaigaluarpali sumaguma quviasullunga. Naammannisarniaqqorama. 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 Qujanaq, nakormik.